seminar ni achukphang, tei joto borok gwnang leaders rokno ang hambai yapharo. Hambai yapharo chini borok gwnang MDC Ananta Babuno. Tei norok joto village ni chairman, vice chairman, members rokno hambai yapharwi ang kwbang kok saklak, kisisan sanai. Jekuno program ayojon khlainani hwnkhe chwng uddesyo ma bujinai. Tini oro aswk bokta boktita rwkha. Omo buji class khaimani nomuna kwrwi khe. Class hwnkhe bini mul boktobyo tamo wngnai abo thik mano. Chairman, vice chairman rokno khe chwng scheme check khlainani, na project snamnani, na inspection khlainani, na public interaction bahai wngnani, na office o thangwi behavior bahai wngnani, obono twi chwng class khaio. That very subject should be very clear. Prothom. Dui number point wngkha, tini mo class khainani hinwi je panda songchamani, mo ang le nugo proitek neta rok jani muchungtwi ekta kok sanani sujug rwmani. Tabuk ano norok kok sadi. Norok already lengjak, ang nije lengjak hai. P650 chawi san tini oro phaibai. Phaiya hwnkhe Prosmita ano tamo hino, Bishu ano tamo hino. Tabuk Ananta Babu bo sao, sabo jani bising bising ano tang kwrak tamo hinwi je salai. Ano tang bising bising saba sanai saka saka phai sanai. Class khainani dorkar tongo, kintu omo hai khe chwng kuno student ba kuno chhatrono chwng class khaimaya. Maximum tinjon tamni ebong baki jara phainai rokbo asugwi khwnadi. Amtwi to kok kwrwi je party ni pod tongkhe bobo kok ma sanai. Chwng hai borok bo kok ma saya, asugwi phai no chwng hai. Maharaj boktwita rwo, chwng yapha khorogo khwnao. Boktwita paikhe gari kai chwngbo phaima din tongnai. Amtwi bhab ta nahardi je zonal ni vice chairman theke arombo khai sub zonal ni vice chairman porjonto kok ma sanai, abo kintu thik ya. Ang kaisa nugo oro chini Nomonjoy ni chairman Sopon Debbarma je kok sakha. Bini kogo bujikha, beton ni kok no borok sa. Yapha khorok laimani asole mobile o kaisa message nai tongmani bagwi yapha khorok phuru se tang khorok ka hinwi ang manai. Yapha khorok man thing tongo norok no. Kintu chairman, vice chairman ni beton to already fix tong tongo hai. CPM ni jara chairman, vice chairman wng thanai borok no swng elected body ni bagwi already there is salary, salary already tongo. Nirbachon wngkhai, jidi khai norok haino beton manjak. Already there. Tabuk kok wngkha election tangwi wngya. Election khlainani power chini thani ya. A power wngkha State Election Commission ni thani. State sabo chalok BJP bai IPFT. Bini bagwi chwng bar bar sao, ADC ni khomota no chini ses kok ya. Chini ses kok wngkha Greater Tipraland. Khorok bwswk borok bujiya wngna abo siya. Ani nogo bujiya borok tong khunai. Karon ani nokni borok ano phone khaio. Nini omo BB hospital khlaijak, aro rang ridi. Application rwman tangwi sanction wngya kho panai. Abo Greater Tipraland o borok bo kwrwi ya hinwi ma hwnai. Sal phaikhe tangwi scheme phaiya, tangwi sorok wngya, tangwi twi wngya. Hoi, hoi chini rang kwrwini bagwi wngya na? Hoi swi rohormani abo jaga sokchukya khuna, kuno ekta jamela. Hoi norokni switani khapiya nai. Kuno jaga gondogol tongo. ADC ni budget bwswk abo sigra twi. Norok je norok to norok bo rinai, sannai ya. Norok bo public no rinai borok se ADC ni budget bwswk. Rajya sorkar ni budget 22,000 koti taka. 22,000 koti. ADC ni budget matro 584 crores. 584 koti chaite, 1000 koti man chaiya. Beton rimano 500 koti taka thang pai. Bwswk tongrwk tei development khainani bagwi 84 koti. 84 koti o 26 koti taka PWD o thang bai. Lama tangnani, snamnani doptor, borom gwnang Chittaranjan Debbarmani doptoro 26 koti taka bodolani thang bai. Agriculture o bwswk tong? Agriculture o boro jur jodi budget Tripura gwnangwi thang sogwi hwnkhe 3 theke 3.5 koti taka. To budget ni kok bujidi, borokni chini 587 ta village committee tongo. Norok kaisa chairman, 587 village committees. Ang jodi protyek village committee o 1 lakh taka khe rwkhai, 5 koti 87 lokho taka thang. Tar mane ang 1 lakh taka ni samung tangri maya agriculture doptor bai. 3.5 koti rang bai ang protyekta village committee o 1 lakh taka ni phano samung tangri maya. Please try to understand this. Othocho state government ni agriculture doptor ni budget prai 800 koti taka. 800 crores. Protyek village committee o 1 koti taka khe samung tangwi mano borok. Minimum. Chwng borok kwlwgwi tong, abo se bujigra. Nwng je nini nwphano bike sano, Pulsar bike, nini nwphani rubber bagan kwrwi, peon chakri kwrwi, tin kani jaga kwrwi, kichu kwrwi buphano Pulsar bike sanma hai sankhe le chwng Pulsar bike manya. Chwng ADC ni administration se ma sigranai, industry doptor. Camera bwskang ang kok sai tongmani. Ang industry ni charge dahama nagi, ang khotei naikha industry doptor ni budget bwswk. Rajya sorkar protyek bochoro 24 lakh taka imang phunugo. Rang rio matro 3 lokho 60 hajar taka. Ang koiso takani kam tang rinai, ek ekta village committee o. Ang jodi 1000 khlai phano, 587 village committee o jodi samung tang rikhai, bwswk phaino 5 lakh 87 hajar taka ang nango. Othocho ano matro rijago 3 lakh 60 hajar taka. Bujina nangnai. Tarpore phaidi nini tribal welfare doptor. Ang camera sai tongo. Borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, tribal welfare doptor ni montri. Ang onurodh khainai bono bo Site Sriti Bhabono bobo oro phaiwi Tiprasa rok bai meeting khai tongo. Chwng Tipra Mothani borokno rohornai hai khe oro borok wngyani kirinani kuno kok kwrwi. Borom gwnang Mebar Kumar Jamatia jodi ano sakai, EM ba Deputy CM, ang agami mwswk tariko Site Sriti Bhabono Tribal Welfare Doptor no twi alochona khaina khe ang bono, I promise you, minimum 1000 people I will be sending for your speech. Nwng phai oro alochona khlai tongnai. Aro kuno rajniti. Tribal Welfare Doptor o budget bwswk wngna klai Tripura rajyo 22,000 koti takani 31% budget Tribal Welfare Doptor ni budget. Hisab khai ang sa. 10,000 o mui bwswk 3100 koti taka, 20,000 o mui 6200 koti taka, prai 7000 koti takani budget twi patugwi tongo borom gwnang Mebar Kumar Jamatia. Othocho ADC o Chini Tipra Hamkrai Montri, chwng jara Tribal Welfare Doptor twi abo ani doptor hai. Ano bwswk budget yaphar klang thangkha, BJP bai IPFT ni administrator rok matro 22,000 taka. Only 22,000. Omo buji de hai se. Bini bagwi no chwng jara bujinai rok, chwng Mebar bai walainani bo kok kwrwi, NC Debbarma bai walainani kok kwrwi, tei khoroksa agi sikla phuru simi bura wngwi montri wngnai rok bo moddhe sab tong Jitendra Chaudhary khoroksa tongo, Ogur Babu khoroksa tongo, ekdom jubok. Jubok football thwngnani boyos ni simi montri chamang chamang sugar tugar romwi prai 60 kasa kasi khe montri chakha. Aro kintu Jitendra Chaudhary khoroksa khopjak, bono CPM khainai khe belai mani, wah, da Jiten kaisa le bokhorok gwnang no. Ogur Babu khe bokhorok gwnang hwnma ang khwnaya bai. Borok kaham hwnwi bono khe, ar Jitendra Chaudhary khe CPM khainai rok, wah, da Jiten khoroksa le bokhorok gwnang hinwi sama. Kintu a bokhorok gwnang, borok kaham, tabuk chini borom gwnang Mebar Kumar Jamatia bo, bobo sankaino rw hinwi khwnao hai se. Tarpore bo ADC o na kaisa project sanction wngo, na kaisa scheme phaio, matro 22,000 taka rang Animesh Debbarma no yapharwi berai khlaio. Bini bagwi ang swmai kha, Rajya Sarkar bo rang nangya, Tribal Welfare Doptor bo ang rang dorkar kwrwi, nangkhe ang Kendriya Sarkar thang dorbar khe ang aro rang tubunai. Ang project no. Kintu borom gwnang Mebar Kumar Jamatia ni thani ang kaisa onurudh tongnai, nini doptor wngkha nodal doptor. ADC ni nodal doptor wngkha Mebar Kumar Jamatia ni doptor. A doptoro officer tongnai rokbo Tiprasa Tiprajwk no. Bobo khoroksa bumung kiting no hai. Tanushree Debbarma IAS officer, bobo secretary a doptor ni. Montri bo Mebar Kumar Jamatia bo bukung kiting no hai se. All are bukung kiting. No bukung kolok, all are bukung kiting. Arani ADC ni project thangkai, jodi kasukai, these bukung kiting people only will block it. Ang IAS officer bo siniya, TCS officer bo siniya, ang montri bo siniya, MLA bo siniya. Ani dophani bagwi project joma rwkha, 1,500 koti takani upor project chwng Delhi thang joma rwkha. A jomani tabuk forwarding letter, I will sought, I will seek for the approval for forwarding letter from Honorable Minister, Director Tribal Welfare and Secretary. Borok jodi block khaikha hwnkhe dophano abono joma rwnai. Nwng aro rang bo riya, nwng English, I am telling, I am telling Tanushree Debbarma, LT Darlong and Mwchang Mebar Kumar Jamatia, to all three of you, I am telling what you need to write. You need not to give me money. Norok moma sinai. We have studied the strength of the project and the project seems to be viable and implementable. You may kindly consider this project. Only mwswk sidi no, sign it only. Ang koti koti, I promise you, I will bring more than 3,000 crore from central government to ADC. Chwng rwkha joma, I am sure Secretary Tanushree Debbarma bo block khaikla. I am sure LT Darlong also will not block. I am also sure borom gwnang Mebar Kumar Jamatia phainai 2023 o Asrambari vote bataina hwnkhe bobo a file rokno block khaikla. Ang khaikhe kwthwi ya. Tabuk Mebar Kumar Jamatia ni doptor theke ani joto project joma rima sanction khe angno sanai mai ko hai se. Bo sanction khe ar riya khai bo angno rwchari sara Tripura kintu boktwita rwnai. Rwkhai thangnai, riya khai politically thwinai. Poriskar hai. Chwng tini a jaga khlai tongo. Tini o je Champahawar bazar theke mo Sitesh Babuni muitu khlaimani mo nogo phaimani. A lamani obostha khe abo ham. Forget about Tipraland. Forget about all other land. O je 2 hat sorok, o 2 hat toglai Tripura. Borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, my friend, I am requesting you, please don't take it otherwise. Champahawar theke Champahawar PS porjontoni sorokni je length abo matro 2 hat. Nwng agami 2023 o teisa vote jitinani muchungkhai, mo 2 hat sorok agami 3 mas ni bising thik khai rwnai. Omo khaiya khe bipod nai khe. Public khub to. Charidike BJP ni birudde, IPFT ni birudde borok khub to hai. Kintu neta rok, chwng neta rok jodi public khub dongma jodi siya khai, chair thangma dino chwng gobor wngnai. A building, a montri ni quarter, a AC, a police, a military chwngno guard rwglak hai. Je vote fail khai, mwkhang kosom khe bok joton thang twi rinai, non salute nai khe tongla hai. Ang muitu khlainani muchungo, chini jara village chairman, vice chairman rokno khomota tangwi manya, aboni kwbang proshno ta khe. Khomota manyani ektano karon, chwng buini tolao ma tongwi tongo ta khe. We are under some people. O buini tolani yoksama mannano no Greater Tipraland. Greater Tipraland mane ban kotoro thangwi, kamchwlwi khulogwi, jangya simi khai twiyo thangwi, jamni twi yok tukma swk abo hai khe. Abono no Greater Tipraland hai khe. Aboni bara tongthotok to tongma. Katla kotor kotor bai yar khalai aro kwbak lai hai khe katla bai hai kurilai tongma ma swk abo hai khe. Kintu chini jibon tabuk bano kumir nasing tongma hai. Ban kotor tongo, a tongo. Kumir ni bagwi chwng a bano tukurai de. Chini Tiprasa rok lai tongma. Hor wngkha Agartala thangrake. Hor wngkha Khowai sohoro thangrake. Hor wngkha chwng buini bwlwngo kas kaphikrake. Tam bagwi Tipraland nangba, chini police wngnani, chini military wngnani, abono hamjakya sabo tongnai. Abo de bui saono CPM rok ta waisa kasai phaikha. CPM kasai phaikhe ta wngnai ba. CPM je 35 bochor sason khai chini Tiprasa rokno emon jaga khosor ri klangkha, Khowai tamo bwsai si chwng kok sai maliya. Chwng aro aro thanglai wngnai hai de. Tipra Motha ADC o khomota phaima pore tini Khowai ni wanjwi rok porjonto Tiprasa no kirinani baidhyo wngkha hai de. Borok tak 2023 ni nirbachon khe borok pahari ki bole Tipra Motha chara kichu wngkha na. Abo Mamata Banerjee bo a kok sao, Rahul Gandhi bo sao, Modi bo sao, sara Bharatborsho sao, Pradyut chara oro tei election jitina nokha. O dolsa dolni toni Animesh 2023 ni nirbachon kok sakai ang le sao hai se. Tang sai de man? Jara bujiya rok khwnai ha jai se. 2023 no Mamata, Modi, Rahul Gandhi songno sikol bai khawi Greater Tipraland mani rinani jora. Chwng sanai Greater Tipraland jodi gosikai, Didi, you are most welcome. Greater Tipraland mani akhai, Didi, apni ekhon jete paren. Kok tongle, thangmano nwng bai kok pai lekha. Greater Tipraland mani nahakai, aiye Modi ji aiye, khum mala Modi ni gwdna se baingu ma thang chwngno khum mala rini bona. Ar jodi Greater Tipraland mani liya khai, Pradhan Mantri ji, is baar to nahi hua, agle baar baat karenge. Paikha. Paijak nwng bai. Kebo chwng bai chini Greater Tipraland gosiya tongkha hwnkhe, joto din gosiya jak, Bubagra Pradyut Kishore ni netritwe chwng ekla cholo, ekla chwng lorai khai Tripura. Ar emon din bo phaimano, chwng ekla cholo niti bai 20ta seat o jodi 20ta jidikha, chwng 30ta, 40ta bwskango tabuk plan khai tongo. Trinamool mankha 10ta, CPM mankha pasta, BJP mankha 15ta. Ei somosto poristhiti o Tipra Motha chara Tripura rajyo chaloknai sabo tongno? Aro bo hwna Animesh mukhyamantri wngnai man kang wngya mukhyamantri. Maharaj Pradyut Kishore no rwdi hai. Ang mukhyamantri. Tabuk ang CM diba? Ang EM tongo, deputy CM tongo, bika mon bara khe bubagra rang sanai, mo lai lai khe ang kate nangliya. Nok tawana de ano kiriwi, ano kiri jati thansa wngya ta tongdi hai je. Onek borok tongo, Animesh kok kwrwng. Animesh khe bejal phwnangnai. Animesh kuno din bejal phwnanglak hai je. Joto bejal Animesh abono sukrubwi kaham khe khlaitani. Bo khoroksa oro soinyo hai. Bujiya borok, jara kirijaknai rok, bo borok kirijak. Nijeni kok sai Russia thango, Chino thango ni rajniti khainai kwma bai khe tini. A borok kokno sakai YouTube o swi musuk hinjaknai chwngbo kiri wai. Sablo musuk no swi musuk hinjaknai. 300 jon borokno training riri tonika, tabuk tini mo YouTube o rwkaino 1 second bisingo Animesh swi. Ang bo salute do, abo rok nukhai tabuk. Ai khe jolu. Abo khe se Animesh swi khe salute. Animesh musuk khe salute. Tamna to. Nwng nogo aswk aswkwi mwkhang bo siniya, bumung bo siya, buphang bumung bo siya, bumang bumung bo siya. Amtwi borok ano swi himani. Benami borok rok. Amtwino Amitabh Bachchan ni kaisa film tongo, Lawaris. Bupha sabo abo se bupha bumung se kwrwi hai se. A YouTube o chwngno swi musuk hinwi rinai rok, Tiprasa men rok hinwi rinle, aborok wngkha kungta pula lawaris borok bupha siniya jat bwsa rok. Ar himmot tongkhai hai se, himmot tongkhai come with your photograph. Come with your address. Nini somosto porichoy rwui, you come and criticize us. A borok sahos kwrwi. Bini bagwi chini chairman member rok ang ma sao. Training ekdin bai ni. Ar khwnai bo training. Norok thekanai, swngjaknai, sanjaknai, ono kaisa nong obiggo. Khomota abo kuno 1 kg, 2 kg khomota. Tapos nono ang 3 kg rikha, Khokesh nono ang 4 kg khomota rikha hinwi a sutwi sui bak maya abo. Ano mukhyamantri khlai di, ang ek dhoroner mukhyamantri. Khokesh no mukhyamantri khlai di, Khokesh te ek dhoroner mukhyamantri na. A chair no chair, a khomota no khomota. Kintu borok se abono exercise khe abo thik ma. Chwng Tipra Motha khomota phaima di. Norok khe khwnakha je ADC ni montri rok thangwi rajyoni montri bai se malai maya. Kendriyo montri to dure thak hai se. A bidesh ni rashtraduto thang malainani ADC ni montri rok. Abo imango phang bo uansukya. Chini Radha Charan Babu tini omo naikhe, Radha Charan Babu nwng ki imango uansukha je ADC ni montri rok thangwi o rashtraduto rok bai malaiya de? Radha Charan Babu naikhe sana, Animesh Babu, ang kuno din uansukjakya hinwi sa. Or uansukwi je maya. Chwng taklai dolma dolsa Delhi thangkha, thangwi chwng Union Tribal Affairs Minister bai malaikha, Arjun Munda. Chwng bono sakha, "Sir, see the situation, 22,000 crore is the state budget and we are supposed to get 7,000 crore out of this. But unfortunately, the state government has given us till date only 584 crores." Oh, what is that? And there is letter. Ang bibhinno channel chini electronic media ni borok sanai, "Brother, please come and collect the letters which I have written to Arjun Munda ji." Arjun Munda ang sai rw, आप लिखिए, हमको भेजिए, स्टैटिस्टिक्स दीजिए, क्या पॉपुलेशन है, क्या इलाका है, कितना है, क्या रुपए मिला आपको, सब कुछ लिख करके भेजिए। हमने भेज दी। Ang rohorkha, and Arjun Munda ji has already acknowledged the receipt of my letter. Hai, ha, hai, hai. Ebong chwng bono thangwi jokhon project joma rwkha, Arjun Munda ji ma sakha, Greater Tipraland ni dabi no ang BJP ni ban sao ta yakar di omo. Karon Arjun Munda ekdin bo BJP ya. Arjun Munda ji was a man of JMM, Jharkhand Mukti Morcha ni leader tongma se. Jharkhand Rajya Sani Andolon khai neta kotor wngjak se bo. Jharkhand Rajya manmani ulo Arjun Munda BJP o kaklai thangkha. And that Arjun Munda, bo nije ma sakha, Tripura o norokni je halot, je poristiti, alada rajyo sanmani songbidhan bisingtwi, there is nothing wrong, but इतना आसान नहीं है। A kok bo sai rw, अलग राज्य की जो मांग है, उतना आसान नहीं है। Chwng bo sakha, Arjun Munda ji, sir, हमको भी मालूम है उतना आसान नहीं है। हमने अपना नौकरी छोड़ दिया 20 साल पहले। Luk, chini neta khaite khaite nokni bagwi mungsa khaimani hai se. Kwbangma borok tongo. Ang tini a neta rokni bumung khukai hoito ba nok muitu khaini chwng pok thangkha. Kwbangma borok kogwi butharjak khai se. Bua encounter wngkha Tripura. 1980 salo hajar hajar chini borok romjagwi Central Jail jaga chakliya, ang orono boktwita rima thangmanna chini Tulasikhorni tamo hall abo Chethuango boktwita ri thangmani Central Jail chakliya wngwi pat karkhanani chotkolni godown o porjonto thang chini borok chopjak khai se. Tabukni jara achaijak cherairok, lipstick ni jugni, mobile phone ni jugni cherairok, borok abo pok thang khai se. Hoito bo borok khwnaya, bo buma bupha saya. Bo buma bupha abo sao CPM kok mang sao hai. Jiten Chaudhary ni kok sao, Bajubon Reang kok sao. Tam khlai kha ba CPM. Borok 35 bochor, Biswabhuto CPM poribar bat lok lok nahar kole. Bini mama CPM ni MDC wngjak hai. Tangwi sei nok theke wamthap ni pura champa kampa bera tamphinigwi Bisu waisa bai nokhor phai ang Tipra Motha sta Greater Tipraland nang hwn phaikha ba. Karon Bisu bujikha, a din kwrwikha, chwng buini tola tongna din thaka, chini nijoswo rajyo, nijoswo sason, chini khomota bai chwng cholna nang phaikha. Abai se tini Bisu oro Tipra Mothani boroni Khowai zone ni boroni nang chairman wngwi bo tini boktwita nang. Boro Tiprasa thamsa wngya kha. Sabo sa CPM ta oisa ujar wng phaikha. Borok CPM ujar wng bai sara Tripura ni 2500 borok thumwi ekta michil khe kintu CPM ujar wng ba. 2500 borok no jokhon 60 ta Bidhan Sabha kendro bak rohorano 100 kaida bung bai. Ha? A 100 jon borok vote rwi chini nai diba? Manik Sarkar Donpuro thana khe sara Tripura ni CPM thumwi blang thangkha. 1500, 2000 borok twlangwi police rok khe agini hai chokha dur koijon CPM bai bo. A police rok bali sali ni nasinglai tongkha, 1500 borok thangkha borok bo aat jon borok samal ri maliya. Manik Sarkar koyek kilometer himwi khlaima bai no Tripura Ogni Gorbo. Are ang le tak bo hwno, chini ontoto ST reserve seat o CPM agami 2023 o ek ekta kendro 500 ba subung vote maya nok Tripura. Tamo subung manai bo, tam kam tongma modo sanai borok. Chwng jokhon khomota tongphuru, wansarok bo chwng ADC jaga rikha sanai borok. Chwng jokhon 35 bosor khomota tongphuru, Raja Charan Songno chwng kendriyo montri bai phano malai di hinwi sana bagwi da vote rwna borok bo. Chwng CPM rok kwthang tongsa Greater Tipraland o hao khus khlaiya hinwi sana Tiprasa rok vote rwno. Ta kiri CPM no. Samno kirina chaima? Buini bwsano se kiri. CPM ta kiri. Oro kunu CPM hin kwrwi, BJP hin kwrwi. Chini nai mwthangno kebengnai borok rok se norok kiri di. Nini bagwi chwng taklai foreign embassy kaithambo chini appointment chwng sankha. Japan o sankha, Brazil o sankha, Israel o sankha. Japan ni rashtradoot India o kwrwi, jar karone chwng rwnai. Brazil ni ambassador bai malai, Maharaj was there, I was there, chini CM tongo, EM Komol Koloi tongo, Rajesh Tripura chini EM tongo. Chwng malaikha, abo Brazil bai chini kok wngkha. Brazil ni rashtradoot agami October, November maso bini bihikno tubuwi ADC elakani chini bororok bai bo oro malainai nainai chwng bai. Ebong Brazil bai India ni bisingtwi ADC o agriculture o football, norok football o Brazil agi world champion wngkha. Chwng Brazil no sakha je chini Tiprasa rokni bisingo emon football thwngna kwrwng tongo. Oro bo agi Poddo Billi de oro kaijagwi phai Delhi jora thang thwngnai tam swngkha bini mung? Teibo senior engineer si abono behalf of the group ang saka, Your Excellency, there are some players in Tripura among the Tipras. When they kick the football, the football sounds ging, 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 like that. Ar jodi any goalkeeper of not very standard physique, jodi abono block khaina nangkhe, he along with the football will enter the goal bar. Amswk powerful chini football player rok tongo. Bo ma swngkha, "What do you want? Tamo san norok?" Ang saka India ni football sara biswo 180 nombor o tongo. India prothom 10ta 20ta country o phajo kwrwi. And here is an opportunity. And the opportunity is, I want your country to send the coach. Ronaldo hai player rok, Brazil o world famous footballer rok, jara retirement o thangkha, please send them in Tripura. We'll have football academy in Khumlwng. One of the largest stadium in Tripura is in Khumlwng. We have one of the finest stadium in Khumlwng, and that stadium can be used for football academy. Ar Andhra Pradesh, Assam, Mizoram, sara Bharatborsho ni football swrwngna muchungnai borok rok jokhon oro phainai, bong bagwi chwng football ni academy khulugwi hostel rwnai, per month rang charge khainai borok rok. Per year ek ekjon footballer thani chwng sanai 10 lakh, 5 lakh khe chwng naharnai. 80% fee, you, your coach of Brazil, you please take it, share the money only 20% to us. So 20% rang nai chini income nai. In a process, chini Tiprasa jara footballer, buini bangra saka kawi rok, chini o football ging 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 khe bui manai rok training nai, foreign club o thang thwngnai 2 koti, 3 koti taka contract o thangwi thwngnai norok khwnana. Lal Bahadur hai club o, o dalong rok football thwngwi se 3 mas football thwngwi a rang bai se sara bosor bihik bwsa pusi borok. Ar bidesh o jodi thang thwng mankhai chwng, nini London o, Europe o, Euro Cup rogo jodi thang thwng mankhai, 3 koti, 4 koti bochoro contract rijaknai, chakri khai kamanai. Chakri ni bo dorkar. Borok kheno Animesh song chakri ri maya ni bagwi tako footballer ni hinwi sao na. Chakri bo chwng rinai hai se. Ar footballer bo swnamnai, musician bo swnamnai, cricketer bo swnamnai se, neta bo swnamnai chwng hai se. Ta kiri hai. Chwng kiri kiri proshno ta khai de. Aini sajakmani pore Brazil ni ambassador khub chajakha, and he promised me, miya bo ang bai ambassador photo rok share khailai tong, tini bo khainai ang oro achukmani, eto friendly. Ebong ang bono swngkha, Brazil means always we dream of a footballer or a cyclist. Brazil mane no ekjon footballer othoba cycle chaloknai no nugo ang. Your Excellency, what were you? Nwng khe tamo tongmani agi? Bo ano mwnwi sao, "I'm sorry, I'm sorry, I was not a footballer, I was not a cyclist, I was a musician." Bo ekjon gan rwchapmung compose khainai borok hinwi sao. Bo phainai, phaikhe chini oro agriculture o Brazil 1000 pineapple, 1000 jackfruit, abo ani daitto, ang bono tlangwi Delhi rinani. Maharaj bo saka bono chwng as a token gift 1000 pineapple ebong bo cake bo snamsa rwnani kok. Chini oroni anaros no Brazil o tlangnani ekta plan khainani bini ichha tongo, aboni bagwi bo nainai. Norok sadi, chwng haphango achugwi ADC o 5 mas ni bising tini desh o to chwng malaino bidesh porjonto thangwi chwng kwrwngwi khai. Ebong omo bo kok wngkha Indo Brazil ni cultural festival chwng Khumulwng ADC headquarter o ekta utsob khainai, aro Brazil ni rwchapnai mwsanai rok bo phainai, chini Hojagiri, Kherebai, Lebang Humani, Goria mwsamung, somosto rwchapmung nini oro chini jara singer Paromita Reang songrok, Sorobi Debbarma, tei kaisa panthoro mwchangwi pungkha Rumi Debbarma, Rumi Murasing songrok, wngtwi hai panthoro mwchangwi pungrinai chwng borok nai chor o Indo Brazil Festival. Israel o thangkha. Israel ni embassy to eto kaham je thangnai 9 tarikh o Sirsa o agriculture ni borang project naina thangna tongmani. However, aro road block lai tongmani bagwi Haryana ni krishok rok andolon khai rasta ruko khai do. Bini bagwi ang thang